Il est pas sur cale, il est pas sur chandelle. Je fais 1m78. On est dans l'indécence américaine. Oui, il est énorme. Tu veux savoir ce qui est encore plus indécent? Regarde ça. Big Block 454. Carbu Edelbrock. Admission Edelbrock. Là on est sur du gros. Le trépied il est même pas assez haut pour te montrer tout le moteur. Donc on est sur un 7 litres 4. Donc c'est un Chevrolet K3500 Heavy Duty. Qui a un body lift. Qui a des jantes en... Je sais même pas, ça doit être du 30, au moins du 34. C'est sympa pour bosser. Tu veux savoir ce qui est sympa aussi? C'est pour monter dedans. Tu vois? Je te fais pas un porno, hein. Et voilà. Voilà où arrive le bas de caisse. Je te garantis qu'il faut lever la patte. Ah. Donc pour pallier à ce problème, voilà. Ce qui est nettement plus agréable. Hop. Donc te voilà à l'intérieur de la bête. Love me tender, love me true. Donc c'est un pick-up qui vient du Québec. Donc c'est pour ça qu'on a en km/h. Et en miles aussi. Donc batterie, niveau d'essence, qui baisse très rapidement, faut avoir l'œil dessus. Température d'eau, pression d'huile. Voilà, c'est pas compliqué. T'as la clim, t'as tout ça. T'as le poste d'origine. T'as le poste rajouté. T'as Elvis, t'as Noneuil, et voilà, c'était un volant Grants. C'est amplement suffisant pour ce que doit faire ce véhicule d'ailleurs. À la base, hein, je rappelle que c'est routier, c'est un truc pour tracter, pour charger. Hein. Donc à l'époque, en France, on avait quoi? Des express. Eh ben, on n'est pas vraiment dans la même philosophie. Donc, qu'est-ce qu'on a à faire sur ce poids lourd? Chris, elle est pour toi celle-là. Donc, qu'est-ce qu'on a à faire? On a à faire une bonne révision. Il y a une petite fuite d'échappement. Donc, vidange moteur, boîte pont. Pont avant, pont arrière. C'est un 4 motrices. On a les ferrures de porte à changer. Parce que monsieur ne verrouille pas. On a, comme tu as pu le voir, les marchepieds à installer. On a les freins arrière à refaire parce qu'ils ne freinent pas. On a des soufflets de direction. On a pas mal de babioles. C'est pas énorme comme chantier, mais ça prend du temps parce que c'est pas mal de petites babioles. Donc là, comme tu as vu, le marchepied gauche est déjà installé. Je te l'ai pas filmé, tu m'excuseras. Je vais installer le marchepied à droite. Et je pense que... Après, ce sera les serrures. À toutes. Oh, say, can you see by the dawn's early light what's so proud? America, fuck yeah, coming again to save the motherfucking day. America, fuck yeah, freedom is the only way. Terrorist, your game is through, 'cause now you have to answer to America, fuck yeah, so lick my butt and suck on my balls. America, fuck yeah, what you gonna do when we come for you now? It's the dream that we all share, it's the hope for tomorrow. McDonald's, Walmart, The Gap, baseball, NFL, rock and roll, the internet, PRL. Fuck yeah!
Là, tu as le résultat en direct, après montage. Donc c'est pris sur le body directement. Donc ça risque pas de bouger. Essai de poids. Ça tient. Saloperie. Alors, regarde-moi la gueule que ça a. Là, tu sens bien le Québec. Là. Ah putain. Pédale à la con. Alors, on est parti sur une restauration du pédalier de frein à main. Parce que celui fourni par le vendeur, c'est pas le bon. Voilà, on va prendre la taille. Voilà, comme un problème. Hein. Donc, lui, comme tu peux voir, il est beaucoup moins rouillé qu'avant. Donc on a à faire refonctionner les ressorts. En l'occurrence, c'était ça qui marchait pas sur celui-là. Et là, on va mettre un peu en pression. Voilà, ça fonctionne de nouveau. Et du coup, j'ai du jeu à ce niveau-là. Tu vois. Et la patte était complètement tordue. La patte qui est là, je sais pas si ça focus, est touchée contre la tôle. En plus de ça, t'as un jeu pas possible. Donc là, ce que je vais faire, c'est... je vais mettre en place. Je vais contrôler que ma patte, je l'ai bien dressée. Je vais remettre la graffe et je vais mettre un point de soudure pour que le jeu soit minime. Alors, ça va pas être évident sans faire bouger le téléphone là. Tu vois la patte qu'elle a. Voilà, je vais frotter ici. Elle était tordue. Donc là, ce que j'ai fait, je sais pas si ça rend bien à l'écran. Et tu vois, la patte ne touche plus. Donc là, ça va verrouiller, déverrouiller. Donc maintenant, il reste à mettre un point de soudure sur l'arrière de la patte parce que ça n'empêche pas le jeu, tu vois. Là, je touche plus la clé. Que dalle. Voilà. Donc là, il faut que je fasse un point de soudure là pour que ça verrouille le tout. Voilà, après un combat acharné avec cette saloperie qui a été magouillée comme c'est pas permis. Enfin, surtout la patte qu'on ne voit pas là, qu'on aperçoit. Donc c'est patte fabrication maison. Il va falloir faire la même chose côté gauche. Mais après depuis hier après-midi, je suis sur ma serrure de porte défaillante. Donc là, nous sortons du véhicule, nous allons à la boulangerie. Donc nous fermons le véhicule. Là, la porte est fermée. Donc, suite à ça, nous mettons, ça gigote, nous mettons la clé dans la serrure. Voilà, jusque là tu me suis. Il faut tout faire en manuel, hein, étant donné que tout est décroché. M'excuseras, je suis tellement content que je n'arrive plus à parler. Donc je vais essayer de te caler là, si tu vois la chose. Non, j'arrive pas. Je reprends. Là, la tige dans le verrouillage est mis. La porte est fermée, donc je sors, je vais à la boulangerie. Nous mettons la clé dans la serrure. Est-ce que la tige est toujours là? Non, la tige s'est barrée, évidemment. Putain. Donc, nous mettons la clé dans la serrure. La tige est là.
Donc nous verrouillons la voiture, pour pas qu'un voleur arrive et vole ce magnifique véhicule. Hop, là t'as entendu le clac? Donc ensuite, tu prends la poignée, parce que le voleur évidemment il veut t'ouvrir la porte. Tu prends la poignée, là ça n'ouvre pas. Toi, qu'est-ce que tu fais? Tu reviens de la boulangerie, tu mets ta clé dans ta serrure. Tu rouvres la porte, écoute. Tu tires ta poignée. Et ça s'ouvre. Eh ben putain. Une journée et demie pour faire ça. Chris, tu me la revaudras celle-là. Bonjour, je suis le voleur, je voudrais ouvrir la porte. Oh, mais quelle sécurité! Il a dû être réparé chez CMK. Bon, plus sérieusement, c'est une victoire, hein, parce que c'était pas gagné d'avance avec ça. Demain, ça va être création de la pâte pour le barillet de l'autre côté, parce que lui, alors autant celle-là elle était magouillée, autant l'autre il en a pas. Donc faut créer des clips aussi, des clips de verrouillage, parce que s'il n'y a pas la pâte, il n'y a pas le clips. Là, on a recréé une pâte à partir des clips existants, donc on a pu avoir une forme correcte. Donc on va se baser sur cette création pour faire l'autre côté. Mais je pense que ce soir, là comme tu vois la nuit tombe. C'est le crépuscule, hein, tu vois bien que le soleil descend. Et ben je pense que ce soir l'apéro est mérité. Arbre de transmission. Bon, je pense que tu le vois d'ici, hein. Ça t'étonne pourquoi il freine pas à l'arrière? Bah moi ça m'étonne pas. Alors, qu'est-ce qu'on a ici? Du gras, du gras, du gras, du gras, du gras, et encore du gras. Hein? Et bah, tu vois, tout ça, ça va être neuf. Bon, je t'ai rien filmé. Après de bonnes heures de lutte acharnée, une teinte bien foncée, c'est remonté. Je vais te dire que celui-là, il m'en aura fait baver. Juste pour info, les portes sont pas finies, hein. C'est de la création. Il manque des pièces. Pour le peu de pièces qu'il y a, ça va pas. Donc c'est que de la création. Les freins, comme tu peux le voir, ça pouvait pas freiner, hein. Ça, tout est gras. Il était à 0 au contrôle, hein, je comprends pourquoi. Donc voilà, maintenant nettoyage du tambour et changement du cap de frein. Alors ça, tu vois, c'est à cause de ça que ça fuyait de partout. Il était pas serré. Du coup, il y a tout... Comment dire?
ça a créé une fuite, tout simplement. Une fuite interne au tambour, parce que là tu as l'axe, ici je sais pas si tu vois, ici tu as l'axe de roue qui communique avec les roulements, et ça communique avec les tambours. Du coup ça n'ayant pas été bloqué, enfin serré correctement, bah ça a créé une fuite. L'huile du pont elle est dans le tambour, et ça donne ça. Voilà. Merci les blaireaux. Bonjour et bienvenue sur Ushuaïa Nature. Aujourd'hui exploration souterraine sous un 4500. Non, sérieusement. On va faire le vidange du carter, vidange du pont arrière, même carter. Vidange du pont arrière avec étanchéité du carter. Donc comme tu le vois, je suis sous la bagnole. Parce qu'il est trop gros pour rentrer sur mes ponts. Et bah trop large de toute façon. Allez, à toutes. Alors là tu vois ce que c'est qu'un pont arrière. Voilà. Bon celui-là est pas trop abîmé. Il a pas dû charger beaucoup, ni rouler comme un abruti. Ça va, il y a un petit peu de limaille, mais ça limaille toujours un petit peu, il n'y a pas grand chose. Bon, cela dit, l'huile était propre hein, quand même, donc voilà. Maintenant, nettoyage de tout ça. On va remettre un joint parce que là il n'y avait que de la pâte. Et on remonte, huile neuve, et le pont c'est réglé. Bon. On est vendredi, il est 10h. Le 3500 part demain à midi. Et j'ai les tuyaux de frein, enfin les tuyaux rigides du mètre cylindre qui sont morts. Évidemment, j'ai pas le bon diamètre. Donc là, on est au volant de ma fidèle 206 pour aller chez notre ami Cyril qui va me dépanner des embouts pour refaire mes durites rigides. Parce que sinon je suis dans la merde. Hop là, Dodan. Ouais, j'ai beau réparer de l'américaine. Cette caisse c'est quand même quelque chose. Ça fait plus de 100 000 bornes qu'on l'a. Plus de 10 ans maintenant. Elle nous a jamais laissé en rade. Ça consomme que dalle. Et j'ai bossé 10 ans chez Peugeot. Bah au moins la 206 elle est réussie. Le reste, je dis pas. Puis comme tu te doutes bien, elle est bon, d'origine niveau moteur, mais elle a un petit châssis sauce CMK. Donc tu vois, ce genre de route, c'est pile poil ce qu'elle aime. Bon, pas en montée évidemment, parce que comme je t'ai dit, c'est un petit moteur. Enfin, c'est un moteur d'origine. Un petit 1400 HDI, qui fait 70 chevaux. Par contre, point de vue châssis et frein, il n'y a rien à dire. Ça, c'est de la caisse. Alors, j'ai pas filmé le démontage hein, parce que comme tu vois c'est restreint et je suis au sol, donc voilà. Le carter du 454 est tombé, pas sans mal parce que les guignols qu'on travaillait là-dessus, je t'explique pas. Un convertisseur neuf.
Et on a accès à la crépine de pompe à huile. On a la pompe à huile qui est là. Et là en dessous, ce que tu vois, c'est le vilebrequin. Là-bas, t'as les bielles. Là, t'as les puits de piston. Là. Tu vois la jupe du piston qui est là. Tiens, regarde, on voit un peu un cylindre là. Ce qui brille, c'est le cylindre. Je fais ton éducation mécanique. Là, t'as le support filtre à huile. Là, t'as les putains de supports moteurs. Là, t'as le pont avant. Là, ici, le pont avant, il est là. Et voilà. Donc, tout ça pour une fuite à la con, parce que ceux qui l'ont fait avant, bah, ils ont fait ça comme les serrures, hein, comme des enculés, c'est tout. Et voilà. Il n'y a pas d'autre mot. Comme des enculés. Le moteur, par contre, à l'intérieur, il est très propre. Hein, ça se voit que ça a été refait. Par contre, la peinture extérieure, elle est vraiment dégueulasse. Hein. Putain. Ouais. C'est pas fou comme peinture qu'ils ont mis là-dessus. Hein. Ah voilà, t'as la visite d'un vélo de 4,54. Le temps prisé 4,54. Bon, je pense que il n'y a pas besoin d'expliquer vu mon état. Tu vois, je change de main. J'ai pas pris le trépied. Hein. Là, tu m'excuseras, cette vidéo là, il y a pas des masses de rush parce que c'est une vraie chienlit et puis bah, je l'ai fait au dernier moment, donc je fais ce que je peux. Donc j'espère que la vidéo te plaira quand même. Il n'y a pas tout ce que je voudrais prendre, mais il y en a une partie. Allez, j'y retourne parce que j'ai pas fini. Là. Bon, allez, on s'attaque au deuxième. Hop. Cap de frein à main. Garniture. Hop. C'est pas encore fini. Il est 20h, on est vendredi soir. Il part au contrôle samedi matin. Voilà. Tambour, c'est remonté. Voilà, kit de frein, les ressorts, le rattrapage, tout est neuf. Reste à s'occuper du nettoyage du tambour. S'il est gros aussi celui-là. Et puis voilà. Alors, les freins arrière sont remontés. Cap de frein à main. Idem, pas sans mal. Hein. Hop, jusqu'à là-bas. Et en plus, ça fonctionne. Oh, putain, c'est magnifique. Bon. Il est 1h07 du matin. C'est sans doute presque prêt. Tiens, je vais me mettre à la lumière. Après, tu vas avoir une bonne gueule dégueulasse. Frein arrière, c'est fait. Carter, enfin tout, la totalité a été faite. C'est pas sans mal, parce que franchement, il y a beaucoup de choses qui n'allaient pas, qui sont pas goupillées comme prévu. C'est pour ça que je suis encore là à 1h du matin. Demain matin, 9h, contrôle technique. Il part à midi. Croise les doigts pour moi. Enfin, toi quand tu verras la vidéo, il sera déjà parti. Mais croise les doigts pour moi quand même. On est à 2 jours de la vidéo et 7h, 8h du contrôle technique. Donc là, je vais le remettre en route. Et puis, enfin, je vais boire un café déjà. Et puis je vais le remettre en route. Allez, tchuss. Tu vois, c'est le genre de connerie qui te fait perdre énormément de temps. Hein. C'est une vis de purge bloquée. Donc le véhicule freine mal, hein, pédale spongieuse. Donc bah voilà, tu vois le genre de merde sur laquelle tu passes beaucoup de temps. Tu vois, sur une autre partie de la vidéo, parce que là on est 15 jours plus tard. Hein. J'ai bossé jusqu'à 4h et quelques du matin pour rien. Parce que bon, le véhicule, il avait rendez-vous au CT à 9h le matin. Et bah, comme tu vois, il est toujours là, hein, donc il n'a pas passé le CT, tout simplement parce que ça freine pas, à cause de ces merdes. Alors à gauche, bah, je t'ai pas filmé, évidemment, ça s'est bien passé, hein, on peut pas avoir les deux côtés parfaits. Hein. Donc bah là, tu vois, j'ai utilisé mon ami de chalumeau. La vis de purge, bah, elle a pas tenu. Là, je suis...
Bon, t'as compris, je suis à l'extracteur, pardon, j'en perds mes mots. Qu'est-ce que tu veux que je te dise? Donc on va essayer d'extraire cette merde. Et puis bah voilà, perte de temps. Bon bah comme tu peux le voir et ressentir à ma voix, ça ne va pas. Hein, donc bah, je vais percer. Extraire l'extracteur avant de le péter. Hein. Bah, je vais percer, tu vois, histoire de fragiliser. Et on va voir si ça veut bien s'extraire après le perçage. Ouais, tu sais quoi? C'est bon. Regarde le massacre. Ah putain de ta race. Regarde-moi le massacre. Est-ce que ça focus cette merde? Bon. Ce que tu vois, c'est pas du filetage qui reste. C'est pas de la vis de purge qui reste. C'est le filetage, enfin. Putain, ouais, c'est pas sans mal. Donc ça va être parti pour tarauder. Et pour en remettre une autre. Tiens, pour te montrer à quel point il y a une belle équipe de guignols qui a travaillé là-dessus. Donc celle-là, j'ai réussi à l'avoir. Elle est bloquée dedans, elle est bloquée dans le guide. Hein, mais voilà. Et tu vois, elle est là. Tu vois, ça rentre même pas dedans. Celle-là, ça y va, ça mord. Celle-là, ça rentre pas. Donc tout est foiré. Et tu vois, tu es obligé de faire à la pince à tout. C'est magnifique, hein? C'est parti. Putain de tarasse. Comme quoi, un truc qui est censé durer une demi-heure, allez, pour être gentil. Une demi-heure, une heure. Eh ben attends, tu passes 3 jours là-dessus. Pour de la merde. Culé. Tout qui est mort là-dedans. Et là. Voilà, ça c'est sorti. Et vu le bruit, j'ai un V8 qui arrive. Bon, on va refaire un étrier, hein. Pas le choix, hein, comme tu as pu le voir. Mais avant toute chose, parce que de toute façon, il va falloir sortir mon ami, Redneck Style.
2 jours que ça m'encule la vie cette merde. Je vais te dire que ça commence à... Ah, moi là, bon là on voit rien vu que tout a cramé évidemment. Et me pompe pas l'air avec les manières conventionnelles, hein. Ça fait... Là, hier j'ai travaillé de manière conventionnelle, c'est-à-dire pas de chalumeau, pas de burin. M'emmerde pas avec ta soufflette, ça marche pas dans ce cas-là en l'occurrence. Donc je vais continuer, hein. Là c'est système D parce que le camion est garé au milieu de l'atelier, sans étrier, sur cale. J'ai du boulot, donc faut absolument que je trouve une solution. Tu veux du non conventionnel? Sortir un piston à la presse. C'est bien la première fois que je vais faire ça. C'est pas conventionnel. Comme j'en ai plein le cul, que ce soit en manière conventionnelle ou pas, ça marche pas. Là tu vois, je viens de le chauffer, je viens de le charger en dégrippant. C'est pas comme si c'était la deuxième fois, mais bon. Je vais laisser sur la presse toute la nuit, on verra demain. Hein. Demain on est dimanche, tu vois, la vidéo je vais sortir demain, la vidéo du début de mois. Et ça va pas, encore. Tu vois, je voulais le finir aujourd'hui pour te présenter la vidéo dès demain. Là on est le 2. Ouais, si je me trompe pas, on est le 2. Enfin, le samedi avant la rentrée des gamins. Ça devait sortir demain. Résultat, ça ne sort pas demain parce qu'il y a cette merde. Ça fait 2 semaines que ça doit être terminé à cause de ça. Donc là, ça me bouffe littéralement les couilles. J'en ai d'autres à faire. C'est usant, honnêtement, c'est usant. Donc, écoute, je verrai demain. Si t'as de la chance, elle sortira demain soir, la vidéo. Si t'en as pas, demain, elle sera au... Enfin, si t'en as pas, toi, tu t'en fous. Moi, non. Si j'ai de la chance, si les dieux du tuning sont avec moi, il aura pété demain avec le choc thermique du chalumeau, du dégrippant et la force de la presse. Tout on sait jamais. Je veux pas récupérer le piston, hein. Je veux juste récupérer le corps de l'étrier. Mais il faut qu'il sorte, pas le choix. Allez, tchuss. Comme dirait mon ami Limp Bizkit, give me something break. Voilà, avec le zoom c'est pas évident. Mais... Bon. Après... quasiment une journée complète, sans compter hier. Hier c'était encore autre chose, fallait que je sorte les guides. Le piston a lâché. Ah l'enculé de sa race. En même temps, quand tu regardes la gueule qu'il a, c'est pas étonnant, hein, cela dit. Mais... ah putain, celui-là... Et ça c'est pour rendre service. Hein. Ça je le fais pas... C'est de la perte de temps, je perds de l'argent sur des histoires comme ça, donc ça je le fais pas normalement. Hein. Parce que quand on a de la pièce disponible, en général je change, hein. Je préfère changer plutôt que de raccommoder avec ça, surtout dans l'état que c'était, tu vois. Ouais, c'est pas forcément très beau à l'intérieur non plus, mais... ça c'est encore rattrapable, ça va. Putain. Bon apéro.
C'est mieux, hein, t'en penses quoi? Monsieur propre. Bon alors là, ce que tu vois, c'est un piston de récupération. C'est évidemment... tu te doutes bien que je vais pas récupérer celui-là, hein. Tu vois, alors, la différence entre les deux. Bon, celui-là, je vais juste passer un coup de nettoyant, hein, c'est tout. Hein, mais... Tu vois, les traces de la presse, les traces des coups de chasse goupilles, de tout ce que tu veux. Bon, le burin, évidemment, un peu tordu. Mais voilà. Bon, comme je suis con et que j'ai oublié de te filmer ça, tiens, voilà. Voilà. Regarde. Voilà. Donc pour te résumer la chose, j'ai voulu faire les choses correctement, enfin surtout arranger un pote, hein, parce que voilà, c'est le camion d'un pote. En limitant les frais et en refaisant l'étrier avec un mix d'un étrier que j'ai ici en stock, enfin un vieil étrier, et un kit de réfection d'étrier neuf, un kit de joint neuf quoi. Je me suis fait baiser parce que comme tu l'as vu dans la séquence avant, j'ai passé 3 jours à extraire le piston, mais comme un connard que je suis, j'ai pas pensé à mesurer le diamètre du piston, donc le diamètre du piston n'est pas le bon, évidemment. Donc j'ai commandé un étrier neuf, ça l'a retardé encore pas loin d'une semaine, mais au moins c'est neuf. Donc là j'ai fait la purge. Je croise les doigts pour qu'en roulant ça freine correctement, parce que la raison du fait qu'il soit encore là, c'est ça. En fait, la purge est bonne, mais la pédale reste molle. Tout en sachant que le mètre cylindre, les freins arrière, les freins avant, tout est ok. La purge, elle est faite et refaite, donc ce n'est pas un problème de purge. Le dernier truc à incriminer, c'est le Master Vac. Je vais rouler avec, la pédale semble mieux qu'avant. Surtout qu'avant avant qu'il y ait le souci de non-freinage, de mauvais freinage. Écoute, c'est un essai, hein. Là je vais le prendre pour rentrer chez moi ce soir, on va voir ce que ça donne. Et je te garantis que vu la taille des routes pour aller chez moi, lui, il est très gros. Bon, on est samedi matin, et comme tu peux l'entendre, je suis dans un gros truck américain. C'est le rendez-vous du contrôle. On emmène le gros. On va voir ce que ça donne, hein. Écoute, ça freine. C'est pas la folie, mais tout est neuf. J'espère que tu m'entends avec le vent parce que il est 9h le matin, il fait déjà chaud. Et je te laisse apprécier. Ah, tu vois, ça freine. Sur un véhicule, malgré le gros moteur, on n'est pas sur un véhicule dit performant, hein. On est sur regarde, putain, la cascade de travers, on dirait un wesh wesh, mon dieu. On n'est pas sur un véhicule dit performant, hein. On est sur un véhicule coupleux qui a une force extraordinaire, mais voilà, la puissance c'est pas ça, hein. Surtout avec les groupes 2, l'Areos, le poids du véhicule, c'est pas performant, mais c'est extrêmement fort. Et c'est tout ce qu'on demande, hein, après tout, hein, c'est un utilitaire. C'est un véhicule qui est, somme toute, assez confort, qui consomme de la folie. Putain, j'ai même plus rien, j'ai plus rien au tableau de bord, il faudra que j'aille mettre de l'essence. C'est un véhicule qui est assez confort malgré tout. Malgré que ce soit un utilitaire, hein, évidemment, parce que tu prends un pick-up japonais, malheureusement, c'est pas le cas. Et c'est un
pick-up qui fait tourner les têtes. Excuse-moi, il y a la lumière divine là, je suis accueilli par Dieu. Il fait tourner les têtes vu la taille, vu la longueur et vu le bruit. Retour du contrôle technique. Ah, il est passé, hein. Il est passé, pépère, ça fait du bien. Maintenant, ça va être nettoyage et retour au propriétaire. C'est bon, ça. Ce pick-up, les gars, je sais pas pourquoi, mais il me fait ressortir ce côté redneck qu'on a tous un peu en nous. Tu vois, ce côté cutéreux du fin fond de la Cambrousse, du fin fond du Tennessee, du Kentucky ou du Colorado, de ce que tu veux, mais un bon état du centre, un bon état rural, un bon état qu'on aime. Ah putain, qu'est-ce que c'est bon ça. Voilà, bon, t'as la lumière de Jésus qui m'éclaire. Et ça tombe bien qu'on soit dans la culture redneck là. Tu vois, là je suis en route pour rentrer chez moi. Ça va être l'apéro. Et comme je suis un bon redneck, bah ça va être du bourbon, hein. Bah ouais. On est ricain jusqu'au bout. Comme dit ma fille, on s'en fout. On est des Américains. Fin de la vidéo. J'espère que ça t'aura plu. J'ai pas j'ai pas les rushs que je voulais avoir, enfin avec les galères qu'on a eu là-dessus. Mais écoute, j'espère que ça te plaira quand même. Tu vois, le v'là arrivé. N'hésite pas à liker, à t'abonner, à partager, à commenter, tout ça. Ça fait monter dans le machin YouTube là. Donc bah écoute, je te dis à bientôt. La prochaine ce sera pour un autre 4x4 américain, je pense. Reste connecté, ça arrive. Du coup, le petit spoil que tu as eu peu de temps avant là, bah c'est que du coup il va rester là encore une semaine parce que simplement parce que son propriétaire veut changer le master vac. Donc du coup je lui ai commandé, c'est en route là, ça doit déjà être arrivé à Charles de Gaulle, ça doit être en dédouanement je pense. Donc je tiens à remercier Cyril qui m'a filé un coup de main sur les tuyaux du mètre cylindre qui étaient défaillants, où je n'avais pas les embouts, et je tiens à remercier aussi particulièrement le padré qui m'a aidé jusqu'à pas d'heure sur le camion, jusqu'à 4h du matin en l'occurrence, 4h, 4h15 par là. Donc merci à vous les enfants, et je vous dis à bientôt. Allez, tchuss.